Okay, so what we'll do is we'll consider four views, four compromised views of the creation account. มีความคิดอยู่4ประการนะครับที่อรุ่มอร่วยเข้ามาในความคิดของความเชื่อของการทรงสร้าง When I say compromise, what I mean is each of these views take into account the theory of evolution and try to insert the theory somehow into the biblical text. เมื่อพูดถึงมีการอรุ่มอร่วยกันเข้ามาเนี่ยนะครับก็พูดถึงการว่าเอาทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยนะครับมาสอดแทรกเข้าไปในการทรงสร้างของพระเจ้าหน้าที่ใดที่หนึ่ง So the first is called the gap theory. ทฤษฎีแรกนะครับที่ความคิดแรกที่เขาเสนอขึ้นมาก็คือทฤษฎีแห่งช่องว่างหรือทฤษฎี gap. And in the gap theory, some of the main views are these. In Genesis 1, they would describe that portion, Genesis 1 verse 1, as pre-Adamic world of unknown age. In other words, before Adam was created, there was this long age before he even existed. มันเป็นการตีความหนังสือเยเนซิสบทที่1ข้อที่1นะครับว่าเมื่อพระเจ้าทรงสร้างนั้นมันเป็นโลกที่ก่อนอาดัมซะอีกนะครับมันเป็นโลกชนิดหนึ่งของที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา Okay, that gap, hence the gap theory, that gap between Genesis 1:1 and later Genesis 1:2 was long ages of unknown time. คำว่าช่องว่างหรือช่วงเวลาที่หายไปเนี่ยนะครับก็คือระหว่างหนังสือเยเนซิสบทที่1ข้อที่1และเยเนซิสบทที่1ข้อที่2เกิดระยะเวลายาวนานขึ้น And so those that support this view believe that between Genesis 1:1 and Genesis 1:2 that when Lucifer rebelled, that God actually sent a flood or destroyed the earth. ก็เสนอขึ้นมานะครับว่ามีลูซิเฟอร์เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่กบฏนะครับขึ้นมาแล้วก็เกิดมีการทำลายล้างจักรวาลหรืออะไรเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับทำให้จักรวาลนี้มันเกิดเป็นที่ว่างเปล่าไม่มีอะไร And so when we get to Genesis 1:3, these individuals would see that as a new creation, a new beginning. ก็มาบอกนะครับว่าหนังสือเยเนซิสบทที่1ข้อที่3เมื่อมีการทรงสร้างใหม่เกิดขึ้น And so from Genesis 1:3 on, they would see the 6 literal days of creation. In other words, they would support 6 literal days of creation as recorded in the Bible, but before that were the millions of years. ก็บอกว่าหลังจากเยเนซิสบทที่1ข้อที่3มันก็คือเกิด6วันในการทรงสร้างนะครับแต่ก่อนหน้านั้นระหว่างที่มีช่องว่างตรงนี้มันเป็นล้านปี So the question we must ask ourselves is, does this understanding of Scripture first agree with what we read in Scripture? And secondly, does this understanding help us understand the whole biblical text? คำถามว่าถ้าตีความแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นไปตามข้อคัมภีร์หรือไม่แล้วมันจะช่วยอะไรเราได้หรือเปล่านะครับ And unfortunately, it does neither, because there are some major problems with this view. คือการตีความแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันสร้างปัญหาตามมาในการอ่านคัมภีร์เยอะแยะ One of the major problems is it places Lucifer's rebellion before day 6 of creation. ก็บอกว่ามีลูซิเฟอร์นะครับก็กบฏขึ้นมาแล้วก็ก่อนวันที่6แห่งการทรงสร้าง Now, although we don't know the exact time frame for Lucifer's rebellion, what we do know is that on day 6, God pronounced that everything He had created was good. ถ้าเชื่อแบบนั้นไม่รู้อะไรเกิดขึ้นตอนที่ลูซิเฟอร์กบฏนะครับแต่ว่าในวันที่6เราจะบอกว่าพระเจ้าจะมาพูดได้ยังไงว่าทุกอย่างนั้นดี So that would seem to place the rebellion after day 6. วันกบฏนี่มันน่าจะกบฏหลังที่6 Because again, it's hard to envision that the rebellion of Lucifer and those angels that rebelled against God as a good thing. ถ้าเชื่อว่าเกิดก่อนวันที่6ก็มันจะดีได้ยังไงครับ Another problem, and I'm sorry the PowerPoint for some reason keeps going back to the beginning for each transition, but there we are.
Another problem is this places the fossils, the majority of the fossils that we see, it places those well before the biblical event, biblical flood event, and it also places the fossils well before sin entered the world. ก็ถ้าเชื่อแบบนั้นนะครับว่ามีเป็นล้านปีมีฟอสซิลเยอะแยะนะครับสะสมมาในเวลานั้นไอ้ของพวกนี้มันเกิดขึ้นก่อนนักทุบโลกเกิดขึ้นก่อนการทรงสร้างทุกอย่างเลย I mean, after all, what is a fossil? A fossil is a dead organism. ก็อย่าลืมนะครับว่าฟอสซิลนี่ก็คือสร้างดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิต And if God created everything good, and He pronounced that on day 6, could we have millions of dead things already existing before God pronounced the good earth that He had created? เพราะนั้นก็เป็นการขัดกันนะครับว่าจะเชื่อว่ามีซากดึกดำบรรพ์มีชีวิตมากมายนะครับเป็นซากดึกดำบรรพ์ And this brings into question again. The penalty of sin was death. So this would tell us that death was in existence well before the penalty or the actual event took place. ลำดับนะครับว่ามันมีความบาปนำมาสู่ความตายแต่ว่าเชื่อตามความเชื่อนี้นะครับความตายมันเกิดมาก่อนหน้านั้นเป็นล้านปีเยอะแยะหมด And another question or problem is those individuals that support this view must continually reassess Scripture when new evidence comes out. เวลาเชื่อแบบนี้นะครับก็ต้องมาประเมินกันใหม่นะครับว่าพระคัมภีร์สอนอย่างนี้มันแปลว่าอะไรอย่างนี้แปลว่าอะไรนะครับมันมีหลักฐานใหม่ๆเข้ามา In other words, when new evidence come out, they have to figure out, well, does this fit in before Genesis 3? Did this happen between Genesis 1 and 2, those long ages, or did this happen after Genesis 1-3? กับหลักฐานเหล่านั้นจะต้องมาประมวลนะครับว่ามันอยู่ตอนช่วงมีแกปตรงนั้นก่อนหนังสือการทรงสร้างนะครับในช่วงนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นมาทีหลัง So this is an interesting view that has many problems. ก็น่าสนใจนะครับตีความแบบนี้แต่ว่ามันมีปัญหาเยอะเหลือเกิน It does support a literal 6-day creation. ก็ยังมีส่วนดีหน่อยว่ายังบอกว่าการทรงสร้างเกิดขึ้นใน6 วันแท้ๆ But it supports millions and millions of years before that 6-day of creation ever took place. แต่ว่าเอาล้านปีของการวิวัฒนาการมาสวมไว้ตรงช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันไม่เคยเกิดขึ้น So then again, you must ask yourself, how does this help our understanding of Scripture? เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อแบบนี้นะครับถามตัวเองก่อนนะครับว่าเชื่อแล้วมันช่วยอะไรทำให้เราเข้าใจพระคัมภีร์ดีเหรอ It doesn't. ก็ปรากฏว่าทำให้งง It just raises more questions. ทำให้มีปัญหามากมาย Remember again, we must always consider the sufficiency of Scripture. เราต้องมั่นใจแน่ใจนะครับว่าพระคัมภีร์นั้นพูดทุกอย่างนั้นเพียงพอครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ในตัวแล้ว In other words, is evolution, in this case, something that maintains the sufficiency of Scripture, or does it harm the sufficiency of Scripture? เอาวิวัฒนาการมาสวมเข้าอย่างนี้นี่นะครับมันจะทำให้พระคัมภีร์นี่นะครับทรงอยู่ในสภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่ามันทำให้มันแย่ลง And unfortunately, in this case, as well as the others, when you try to insert millions of years of evolutionary events, it actually competes with the sufficiency of Scripture. ถ้าเอาวิวัฒนาการนะครับมาสอดแทรกเข้ามาในพระคัมภีร์อย่างนี้นี่นะครับมีแต่จะทำให้พระคัมภีร์นั้นไม่สมบูรณ์ After all, you no longer can just take Scripture at face value. You must also consider the theory of evolution and what happened before you can really understand the whole realm of history. เพราะนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะเอาค่าของพระคัมภีร์เนี่ยมาปนกันพระคัมภีร์มีความหมายหรือว่าเต็มที่ในตัวของมันเองแล้ว So I would suggest that the gap theory doesn't do anything to help the sufficiency of Scripture. It actually, in the end, causes more questions. นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อแบบนี้นี่นะครับแกปเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอามาใส่ในพระคัมภีร์